Cuirsaí siopadóireachta tá gceisten sa gláir seo. In this programme, you learn how to plan a shopping trip, how to discuss the goods you might buy, how to compare prices, and how to give advice about buying the right present. We'll also be meeting Máire Eilís Ní Fhlatharta, no stranger to Russ Naroon fans and self-confessed shopaholic. Máire Eilís, cad ar tha? Well, is that bríomhra. Mas du Bheolain, Sharon? Tá sé go deasart. Soch se go deas le trauster, nú le sgurta. Tá tú ag siopadóireachta go tain inniu Máire Eilís Ní gur Caitríona ar Russ Naroon. Tá. Bheolain sa édí clasicioch agus fiú beidir édí compórtach ar nos jeans agus fetú de chaile rudí éagsúla. Cad faoim lús sin? Mut se sin difriúil. Mas du Bheolach se go na jeans. Se go deasar nó. Cabhar tú na jeans sin? Oh, sin cuidiú mis 60, se le fáil couple ship a heart. And yes. So Caitríona ar nó ní bheith si caha mór an jeans. Ní an sin seans, ní dóilin go fiú péide jeans ar Caitríona. Bhín si caha cultrachaí go háirí le trauster, ceall páirjas ar cartaí. So tá sé amdan difriúil mar sin ó de stíl farsan a hain. Tá, ní dóilin go mí non sprí Caitríona. Cad cheappa? And deasart. Níl wemin is seachúna. Go le bhaid mar sin, rachmid a cuartú. Ar nó tá tú a cuartú rud ag an speisialta inniu gur banise Máire Eilís. Oh. Cad faoin ceann sin? Oh, se seo go des. Sé níos teisian an gceann sin nachhfuil. Tá deis go hálingart. Céir iad na dahan is seabhar leat? Spráil an da agus dul ar nói, agus spráil an móraisteach má ceanna. Dahan í bríomhar scatí. Tá spéis thar na barta agat a gúsaí fashion agus a gúsaí stíle nachhfuil. Tá cíte. Agus éh muidir an sean teach le chéile níoch le drón firsa sí, eisteirí Russ Naroon, níoch le eisteirí firsa sí, agus dúna mu seo fashion na chuir ar siúil ar san carannachta. Chola bhliain. Chola bhíon go dtí seo. Agus céir a bhín sa seo édaí darathóra? Bíon cín san neartthóib sin agus édaí áil ar fad. Agus an gahan tú hain édaí darathóra? Nuair ar ámar sládhhara go iad. Tá sládhharga ar siúlhálann seo fan go bhheicimiid. Céir de seo? An scarfan uchrisa. Cur háartar go bheici tú? Oh, tá se go hálainn agus tá sé séir. Ach níl tead fáid am lein na baint si fós. Go leoit. Tá mentí hiorgoit. Camerás, brála man chola gharm seo. Tá sé sínach a brenn. Tá mai heappa go daine sé sin le mar charachtar Caitríona. Coile, chuirma ormar a chraig. Dín. Well, do bharúil. Oh, níl is sam. Ní héit fearla man áidíre. Ce fá? Tá mai heappa se rá ormalta. Ní bhain an bheith downsan. Beidir go an sciarta beganín róhearart beidir. Ní beidir rááta. Ó, tá dahannaí des an seo. Ceirt fin ceann se? Ó tá sé sin go háling, tá sé an deite. Ní máilinn pátrún go handúil ach fach sé fellúnach go bhhainis. Agus ar nó ní féidir gála múla trouser chofa. Tríal mar am iad sin, go leoit. Well, tá sé seo níos deise, tá sé anchumpórsa. Ó tá chola sin na bhaid níos deise art. Bhaid níos fellúnaí go bhhainis. Ba man ná an dáró a chaheile rudí éagsúla.